Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile aijja saiyum de añára page number 63. Review exercises eriya. Review exercises mani dubara nozor gorón exercise ókkolore. Aiyén be uwánor mazé hoódde, read the following sentences. Foro lamar sentence ókkolore, using, estemal gorí, sometimes and yesterday. Sometimes edde ar yesterday re estemal gorí gorí ya lamar sentence un foro ehóra. Tóile ekulor part sometime diye, ekulor part yesterday diye. Tóile ekultú ziín asé verb one diye, ekultú ziín asé verb two, verb three diye de eriya. Tóile sometime edde yesterday use goittó dua. Sometimes, atikka utikka, I talk in class, añí hotá hoi kelasor mazé. TALK, talk, hotá hona, verb one. Tóile TALK baade uggwá ED diye diya, ibá óilde irregular, regular verb ibá. Verb two, verb three boinne de eriya. Tóile I talked, añí hotá hoilam, in class yesterday, kelasor mazé gotá háilla. Tó yesterday gotá háilla, I talked, añí hotá hoilam, in class, kelasor mazé. Buijjó niya? Tóile añí atikka utikka hotá hoi kelasot, añí hotá hoilam kelasor mazé háilla. Tóile gotá háilla añí hotá hoilam kelasor mazé. Te iín de asé past tense, guzori giyé de tolla buli de asé verb three, verb two ana foijjé de ene. Tóile ibá fuinor fottí bar cúruttu mazé sometime diba ya. Sometimes I talk in class, atikka utikka añí hotá hoi kelasor mazé. Yesterday, gotá háilla, I talked in class, añí hotá hoilam kelasor mazé. Maána bec kom zaibo no. Inor fottí bar cúrur mazé yesterday lekíba, din lekíba. Inor fottí bar cúrur mazé sometime diba. Tóile sometimes we work hard, atikka utikka añára dóro haz gorí. Tóile yesterday, gotá háilla, we worked, añára haz goijjílam, hard, dóro. Tóile gotá háilla añára dóro haz goijjílam. Sometimes she cooks a meal. Atikka utikka íbaye rañdé uggwá hána. A meal mani uggwá hána, uggwá hána. Yesterday, gotá háilla, she cooked, íbaye rañdíl, a meal, uggwá hána. Maána change ói zaiboi. Ibá óilde present tense, ibá óilde past tense. Sometimes, atikka utikka, the woman shouts, maiyafua uwáye uzor de, at the boy, fua uwár ikká. Tóile yesterday, gotá háilla, the woman shouted, maiyafua uwáye uzor dil, at the boy, fua uwár ikká. Sometime, atikka utikka, I climb a tree, añí uçí uggwá gasot. Yesterday, gotá háilla, I climbed a tree, añí uiththílam uggwá gasot. Sometimes, atikka utikka, we wait for them, añára wait gorí hítaralla, mani añára entezar gorí hítaralla eriya. Yesterday, gotá háilla, we waited, añára entezar goijjílam, for them, hítaralla. Sometimes, atikka utikka, she helps her mother, íbaye modot goré íbar maar. Mani fottí bar cúrur mazé sometime aníba, ekulor fottí bar cúrur mazé ki aníba? Yesterday aníba de eriya. Tóile she helped, íbaye modot goijjíl, her mother, íbar maare. Tóile yar mazé yesterday mani gotá háilla, íbaye modot goijjíl íbar maare. Sometime we play football, atikka utikka añára futbol kélai. Yesterday, gotá háilla, we played football, añára kélailam futbol. Sometime, atikka utikka, she walks to school, íba añçiyóre iskulot za. Yesterday, gotá háilla, she walked to school, íba añçiyóre iskulot giíl. Sometime, atikka utikka, he paints a picture, íte rong laga ekkán sóbir mazé. Yesterday, gotá háilla, he painted a picture. Tóile yesterday, gotá háilla, he painted, íte rong lagail, a picture, ekkán sóbit. Sometime, atikka utikka, she looks after the children. Tóile sometime, atikka utikka, she looks after, íbaye saásita goré, the children, fuaindóre. Yesterday, gotá háilla, she looked after, íbaye saásita goijjíl, the children, fuaindóre. Sometime, atikka utikka, he washes, íte dúwe, his car, ítar karóre. Yesterday, gotá háilla, he washed, íte dúil, his car, ítar karóre. The children, tóile añára sometime diba no? Sometime the children, atikka utikka fuaindíne, clap, clap mani óilde tali maron. Tóile atikka utikka fuaindíne tali mare, their hands, ítarar át loiyóre. Tóile yesterday, gotá háilla, the children clapped, fuaindíne tali maijjíl, their hands, ítarar hát loiyóre. Sometime the little girls, sometime the little girl, atikká utikká gura zerfua óiye, cries, hañde. Yesterday, goto háliya, the little girl cried, gura zerfua hañdil. Sometime, atikká utikká, dhoe goes to the pagoda, dhoe za pagodar mazé. Pagoda hoóde uggúa zadi loi ekkán zagar nam eriya. Pagoda hoóde u zadi asé de, u zadire hoóde. Te zadi yíanor harone zaga yíanor nam de asé pagoda di félai de. Tóile pagoda hoóde ekkán zagar nam eriya. Tóile sometime, atikká utikká, dhoe goes to the pagoda, dhoe za pagodar mazé. Yesterday, goto háliya, dhoe went to the pagoda eriya. Dhoe gil pagodar mazé. Tóile goes, went, verb two. Sometime, atikká utikká, he brings, íte ane, a kite, ekkán gondri, to school, iskulor mazé. Yesterday, goto háliya, he brought, íte ainné, a kite, ekkán gondri, to school, iskulor mazé. Sometime, atikká utikká, she buys, íbaye kine, some sweets, kessú mithai. Yesterday, goto háliya, she bought, íbaye kinnil, some sweets, kessú mithai. Sometime, atikká utikká, Ukin teaches us, Ukine teaches us, añáráre cíka. Tóile atikká utikká Ukine añáráre cíka. Yían mazé ki, yesterday, goto háliya, Ukin taught us, Ukin taught, Ukine cíkar añáráre. Sometime, atikká utikká, he writes, íte leké, neatly, cúndor gorí. Neatly mani cúndor gorí. Yesterday, goto háliya, he wrote neatly, íte lekkíl cúndor gorí. Sometime, atikká utikká, the wind, boiyar, blows, ba, hard, doro gorí. Tóile atikká utikká boiyar ba de doro gorí. Yesterday, goto háliya, the wind blow hard, blow foribo ibá eriya. Yesterday, goto háliya, the wind blow hard, boiyar bail doro gorí. Sometime, atikká utikká, we draw pictures, añára sóbi ókkolore tulí, on the blackboard, hala boardor mazé. Tóile yesterday, goto háliya, we drew pictures, ibáre drew foriba. We drew pictures, yesterday lekíba no age. Tóile yesterday, goto háliya, we drew pictures, añára sóbi ókkol tullílam, on the blackboard, hala boardor mazé. Tóile e part or fottí cúrur mazé sometime, e part or fottí cúrur mazé yesterday aní diba. Te mana bodoli zaiboi. Ibá óilde present tense, ehón solodde zobana. Ibá óilde giyói de zobana, past tense. Guzori giyói de zobana, hotá buzaibo de. Te acá gorí buzi faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.